Jour numéro 7. On commence par les ateliers de Karine. Et ce sont des dies boules de Noël. Je crois qu'on en avait déjà eu des plus petits l'année dernière en dies. Donc c'est très sympa. Et pour le scrap Didi, nous avons tout d'abord des étiquettes. Plein de petites étiquettes, c'est toujours pratique, ça sert partout. Et deux dies. Donc le dies Focus et Zoom. Et là c'est pareil, c'est très facile à placer sur vos créas. Donc encore une fois, très jolie case.